Үтүө киэһэнэн убаастабылаахтан быттыы чабырҕах кыттааччылара уоннаттан сэҥээрээччилэрэ ол курдук мин күн дьөһөгөй үрдүк өрөгөй диэммин Горнай улууһуттан кэлэн кытта сылдьабын. Бэйэм буоллаҕыттан төрөөбүт сирим Бүлүү Лөкөчөөнө буолар, улааппыт сирим Үөһээ Бүлүү Нама буолар. Ол кэнниттэн бу оскуоланы бүтэрэн ыал буоламмын Горнай улууһугар олохсуйан олоробун. Кэргэним бэйэтэ Горнай улууһун Мытааҕыттан төрүттээх, үс оҕолоохпут. Уонуттан бэйэм иллэҥ кэммэр миигин чабырҕахха уһуйбут киһиннэн буолар бастатан туран эһэм буоллаҕа эһэбин бэйэм отон көрбөтөҕүм буолан баран оҕордохпуна ийэм этэр этэ бу эн эһэҥ улуу чабырҕахсыт кыһыл болуосакка 1900 хаттоникка сыллаахха тиийэн чабырҕахтыыр киһи диэн ол онтон хаҕаламмыта буолуо онтон халайааччым ийэм ол курдук Тараса Розалия Петровна кыра кылаастарга биир кэмҥэ быстах кэмҥэ чабырҕаҕынан үлүһүйэ сылдьыбытым онтон билигин бу манна кэлэммин кыттарга сананным онтон бэйэм иллэҥ кэммэр дьарыгым сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым диэн быһах таптайыыта буолар саха быһаҕар ылсан үлэлии хамныы сылдьабын тугу ылсанан тимиргэ уонна онлоона ол быыһыгар һылгыннан дьарыгырабын мин бэйэм оттон бу һылгы оҕордохпуттан һылгыга сыстыбыт дьарыгым диэн бу ааппар суолбар ыйа сылдьар ол курдук дьөһөгөй оҕототтон баар буолан саха киһитэ баар буолбат да ол иһин ол онно иэттэрэммин мин холобур бу хайдан тупсан бараары дуу, туох эрэ билиэтэргэ дылы эмчит буолаары дуу буолбатах. Бэйэм саха киһитэ буоларым быһыытынан, патриот буоларым быһыытынан тоҕо диэтэххэ бары Коля да Маша диэбит курдук билигин ааттарбыт дии. Ол эрэн бары сахалыы саҥарабыт, бары сахалыы ирэйдээхпит. Тоҕо сахалыы ааппыт суоҕуй диэн сахалыы аатылыммытым, онно бэлэмнээммин оҕолорбун эмиэ оннук аакка бэлэмнээммин оҕолорбун хара маҥнайгы кытта сахалыы ааттаабытым. Инньэ гынан туран оттон 2021 сыллаах. Ол курдук оттон оҕо эрдэхпиттэн дьөһөгөй бүөр улааппытым. Убайбын кытта Красавица киэһээҥҥэ дылы ат үөһэ, ол курдук күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы дьөһөгөйбүттэн тэйбэккэ сылдьабын. Күнүм, дьылым дьөһөгөй тулааһар диэххэ наада. Ити курдук.